suliki pulau mainnya jam 2 tadi barang ke agaknya bang Beni di mana kini lanyo kini karamadannya karena macet dalam dek sampai baitunya menerkom sanjo jago apa itunya menerkom sanjo jago eka amdan dinyo dinyo waya dia nala singa yudi mancoro tukang ordenyo yudi kancoro tukang ordenyo okim okini bacarai bana basuai ndak ada pelam basuai ndak ada pelam sekarang dinyo nan singgala tadang ngaruntuan urang babal ya inggo jalan urang babal ya inggo jalan nanakan wagoy hadimanyo onde tuanay oy nanapai labahati rusuan oy nana tinggal kanyang taamakan oy nana tinggal kanyang taamakan nanakan wagoy hadimanyo onde tuanay lo udah di tangga bagoyang mulia isu ama YouTube pulo lo bari sama YouTube pulo udah oi gila mulai ompong pulo jadi juja jadi awal laki urang meko di gundung dek biniyo meko di gundung dek biniyo sekarang eniyo rendiyo biala inyo punyo urang nande awak laki nyonan pagunung ade awak laki nyonan pagunung kareson kabeni karona oi karina oi itu penyakit kualiusan garundang bunci masuk aduh garundang bunci masuk aduh sekarang eninya bapak
khusus untuk orang agae raga-raga pakai karambia. Mangko dia ge udah raga-raga dek gigi udah kan pala susah donyo. Gigi nyole rapi bana tapi rangan cino mambue ananyo. Karena lako dendinyo gimana konyo kini gigi nyoyo rapi bana di kadai cino di balinyo. Dangan melade ina Rabia awawa dendang Iola mak raga-raga kami rang mambu enyo nata bayang. Karang lako badan den ragu lako den adinyo ala lama abon ngalo raga-raga kami rang mambu enyo nata bayang. Ay bapak sana lah tuan rumah nama buwe itu rangan jantan. Melade ina tode udah bitu-bituan. Kalam lako badan ragu lako den adinyo ala tega bana ibu kaya tode ayah bitu-bituan. Maku ibu bituan baju awak anak sama pulau. Dalam bainda ana mandaki to werana iya mato. Karam lako badan den ragu lako den adinyo ala dalam alai kandung inda ana mandaki to werana iya mato. Kai ba sayang kabake ambo ba ayah ibu udah kasinan. Itu kisah awak nan lamo itu cuma pergaulan. Garang lako dan adinyo ragu lako dan adinyo itu kisah kami nan lamo itu cuma percobaan. Pilih dek udah nang katuju nambah lagi apa marando. Adek udahin lah sayang aku sabani emen duakan. Garang lako badan ragu lako dan adinyo abi banta tinggal pulang bula pia cabi adi mandiang kawan. Mandanga udah ba sayang sayang amarungu inyon de urang saruaso. Alai duang awati sabana gadang sagadang duang urang marando. Garang lako dan adinyo ragu lako dan adinyo idang awati lah sabana gadang sagadang duang urang marando. Denai la jale marando itu sabab kadang idung denai. Ilala belok diakui pada daku ruang ada 3 bulan.
Serius kok? Terang di pinggir Ndak, ndak, ndak. upload itu ini. Ndak. Oke. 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 Ala panjang lo 3 meter 3 kilo lagu itu. Hey! Simpanglah ampe suku mananti, padang tujuan dan Jopi Naga. Di sini dulu udah berjanji.
Oh ti. Ti. Aduh udah leda. Allah bagi makan baru ni. Allah sekali tadi pagi. Oh ya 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 nya kamu ambil kerambi tinggi tu. Allah sekali dia nak kia tadi madam. Apa luar lagi ya? Dak do lain kundi aja dia nak kia tadi. Oh ya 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 aku yang makan dia. Tapi nak bertingkat dan piti tu. Jual dia balik taluan. Utang kakak Cik Nurra. Tidak bisa utang patang sama ye lai. Mada dah mah. Bapatang tak jual kerambi 30 buah dan lagi yang bikin sado. Malu sadonyo untuk beli bare bagai. Mati kapit tilai. Boros mana dia mah? Dak doge boros dan dak balik skincare bagai rendo. Adik bros. Dak, udah boros. Saja ambo kawan do barua mambiak karambia karajo ambo barua mami dinange ambo dua ai namun tali baelo yuo ai namun tali baelo yuo tali baelo barua mati dia awak di bawah tanganmu pulo oi tak abadi yo barua pandia sarang panyangi nyopa sebo sarang panyangi nyopa sebo dan sana Ai bangan la samodi mari, ai bagen la kami bersama. malam tak tahun kini dan bali baru ama bingung pulo ayala malam tak tahun kini dan bali baru ama arapun pulo Salia aranggal ya latakan tua, ayala merah lain sematonyo. ay cari nyama punya buah enang taban tua tarang kampuo enang taban tua tarang kampuo Agen nasi Pekalaku iko kini dia kian sabana rami urang nanti bo kalau lah dapet baru nanapan dia onde karambia bapaknya ngenyo ambil juo. ay karame baru na bandia ay sarang panyangi nyo usayu saye tua Malang aba apa baru bandia onde panyange nyopa sepojuo. ayo iko indah dia jadi dia pulau menanti maarok sajo pulau menanti bayarok sajo dan sana Kalagu baru oi nanti dendangan baru anan jantan nanaman dendanganyo oi barabanaga main dagan di ruang mato oi tampak aluo di ruang mato da tampak aluo. oke
Undang larang sarua sobiana adenai mailiangan Jaga batia kota barito kota tamko jo larangan Mama nadenai meda usah dikijo juo Nadenai udah rancak bagoyang kamuko Mama nadenai udah bagoyang kamuko Aman cadia bagoyang sabana panaku ibagoyang sangene ngadu sajo alaman ledenai manya bikalau jai kotu agak agianyo Mamba nadenai meda di manyo kini badana denai da sadiki jojo mata gali-gali da Mancalia udah goyang sabanta tabayang denai la sopir puso dia baca relaba asahoto puso kagontinyo ajan dicari juo kawati oi sopiroto oteko itu inel oi katuju oi salamoko odede ala luko kini baru taraso sama korban elang oto kadang musawa mencara jodoh kapatangku kami berde mana indah adonan spesial jadonyo indah picayo denai dek duduk ada ke kareson kalau indah picayo tanyo sajo bakeinyo kalau adia indah picayo besok mati masuk neraka Masa kawati onde kanarako doso biada sontang buangan biya indah masuk anaroko isi kasarugo denai mandang Dima nyoda Dima nyota goli-golida jandene digubia-gubia juo ta goli-golida jandene digubia juo Kapalo alaman dan ide ulama kana durian tadi ala dengan sapu ide adia indah bayoan Mamba nadenai ne makamane yo kapalo Mamba nadenai ne dia jangan ada efek sampingnya apa ya dene mancali aku menanurang mau kirono de makan sakit te bana mangko budosen sakit kapalo Bapak sana katuan rumah carian ube gaci malam kon karena malah dinyo da lako dinyo gali-gali deno da gaca caya dena sayang pai-pai lah udah dia dena tinggal surang kau budosen nama minta ube durian banyak juga ube nyo ya soda sona mambao ube lah ya do ube sakit kapalo iya sonyo dasa budosen nama mau ube tubo Mamba nadenai udah dan rintang ade ape yuo Mamba nadenai udah lah jale sinyal tak ada di situ Kok ube dasona nana ba minta mungkin abatang bapaknya kita dicari ube nana rancak biana hilang masa kita Dima nyoda Dima nyokini itu ulah makan durian lah bagarwa suaro
ditutu ada sakit kapan lo. Iko karajo dado di oto ya durian nyoaki awak baru tiba. Mambuwe dene taletoy letoy kurang sumang awak aja dinyo. Di mana dah di mana kini karamala dana dinyo. Tolonglah kau sampaikan tetal dua kau penyo dado di oto tolong gue. Bagurau sama nama kini laga dendang dian jua juo laga leta kala matian to janji babu pulo mambana dena ine ma sabale jo katalo mambana awa ane dia sikinyam jamanya ajuo ayam dan tidak papalia kuku para sola di talingo. Terima kasih. Oke. Piyu ada? Nah tua. Haji dah goyang Indo. Lihat juga gulo tangkai ini. Ayo. Bayar kia dulu beda titi anda nau. Basah mua anak buang mati tahu. Eta rangga bana neda na madilau. Jalan balampang narakan
jo iner lamar la inyo kini oi nana kok dene elok tala ampe tigo Oi jangan cemburu deh dia oi dalam hati Ana mau kasmawati saja dulunya dene di umbua iner di hao beko udah ditapu aja jobana de mencalianyo Adiana badendang mangurau sama namananko beko udah dan lapang babaun jaja mangu udah ko Sabana kami oya maknan jilbab hitam ba amanggarete duduk deke dene kini Oya sadang mencari oya maawa airamam wai capek babale ala rindu bana dene kini oi abang beni janggui sabana panjang sabang tui janggui apa kambyang mintu ambo Oya dialah oya mak denai nak surang Oya kalau babini banyak bana tukang daknya onde bineka pro ado binang pelala ado abang rona mangame-ngame sajo kini Oi ado nang kilo ado konam boco bana Ado pulo nang putu yende la taliaki sali abaju merah manyaringi bake ambo Inyo sabana gagala ina mua udah nyodando lai udah menduda inya lai marando pulo Onde inyo punya orang rumah di payoku buat tu rumah yo dia punya orang rumah de dene laki nyana paguno Onde itu masih kamba pelakor nomor duo ambia dene tambah-tambah tahan dene marando jugo Ina tolonglah sambui itu bana malamko deninda ikui kalau jorang gilo Adia itang kalapui betu pulo la kundi ambo makasih Oke Salamai datang udah basebo Basuo balia ay malam kini Lai coy tuju udah kironyo Ay galak-galaknya dari tadi Lai coy tuju udah kironyo Ay namwa karyang ay beko gigi Ay nyo kini lah bagoyang-goyang Ay sanang banay mansali ano Kapalo kete ay sebo gadang Urek kalingo la dilulu ano Kapalo kete ay sebo gadang Mangain na ditunjuk-tunjuk ano dia barampe kami badenang mama adun sana cubola dangan mancalia udah basebo bagoyang saroman urang malunya sawang mancalia udah basebo bagoyang saroman urang malunya sawang bagoyang sajo udah baduo biana denai mancaliakan urang baburu dah masuk arimbo kandung basora sajo di paunan urang baburu dah masuk arimbo urang basora sajo di paunan ba adek baranti udah bagoyang rencana denai katurun pulo udah bagoyang saroman urang nan hilang lai kondak babini udah malam ko udah bagoyang saroman urang nan hilang bana bede ambo Seminggu kalahkan diyoy ndak babini Atau kok seminggu kemari baru-baruan lo Mengulek-ngulek sajo
kok pisang onde malamku, kok nyomakan sajo raga-raga, alun kakanyang paru idasonku, kok nyomakan sajo raga-raga, alun kakanyang paru idasonku.
kedua. Kak. Nah, Eh. dia kalau menyuruh orang tua awak dulu. Nyang. Inyang bana, Nyang. inyang bana, Nyang. inyang bana, Nyang. inyang bana, inyang bana, Nyang. bana ginyang. Apa karajo bat? Ayah bu ayah pakai jilbab. Udahlah bantu abarua. Anda adik lah bentuk simbung. Apa karajo kaniang? Akan yang kini rantaji. Tahun kini dia mulai paniang. Alah ditapuk laki. Apa karajo bato? Memang tu cali aman cali ya. Masih kambala marando. Anda ini sabana pasia. Apa karajo iduang? Ayo dia tunggang ke bawah. Sia bininya tukang saluang. Adion tak dek kereta. Apa karajo bibi? Tapi biar kulai mangulai. Payah hawa tak balaki. Gigi abdi kerana mentah gajai. Apa karajo dagu? Anda dagu anda bajang gui. Dasar minta laden tapu. Anda adik merungut-rungut ya. Nyang. Inyang bana, inyang bana. Nyang. Apa siamang? Nyang. Hey. Bana, Nyang bana. inyang bana. Bela bana bagoyang baan. Disuruh ke bukit tinggi nyobai ke kota tua. Elok kawan adik wati hiburinya berdua. Onde. Baawati suruh bagoyang pagoyang dak ado. Ayah dia buah pusal surang no mampu sebantu baru. Onde. Indah adonya saweran baa mambuka sudah iko. Sayang tak sampaian dia lah dia minta suri anyui. Onde. Salia anak apocong bagoyang kini ko. Pamaka minta tolong ripau dan awak marando. Onde. Di malah tak nyomato. Anak toel tak balalang. Ela jale udah namboco. Dia pambil lelaki orang. Dua kali karajo mato. Pandai mata berbulu-bulu. Iya mamere mambao. Ada itu dan nak tuju. Di malah tak talingo. Mata lingor jujui. Oire malere mambao. Dahulu gapuk ini lesui. Adi malah tak nyobi bia. Nande bibi aku dah mangulai. Oire disuruh ama jakui ayah. Berjuang orang nyawai-awai. Adi dibaco lah balik bibia. Nande bibi terbulai-kulai. Jale dayudi nan padia. Bini elok si Hyundai. Jale labang beni. Nama motor semalam kau. Beni lala mota ababini. Nanca ikut jam 2 nak 5. Bang Beni menyuruh. Inyo takut orang banyak. Bang Beni raso dan tumbuh. Ambil lah inyo kapal anak. Adi malah tak nyoda gua. Ane dah gua. Bang Yudi kini lama buat. Ane adik lah kadang gulung. Oke bos. Piyu ada? Iya. Sampai ke bawah lah. Pitsi sama toro babu kan. Asik. Nyang. Inya mana? Inya mana? Inya mana? No. Disuruhnya kasuliki nyobai lah kalimbona. Kesuruh inyo balaki nyobae lalu surang. Pinggang nyoba goyang ba itu nampak malam ke. Mencari awak lesanang mangari kula pinggang dan ande. Ande.
Ayapo karajo batiti Ande bati di bawah lutui Awantu akamati Ayo minta nasi pului Apo janyo tumi Tumi rajo balakang Eko tipo ladi nanarumi Awarupang ina pulang merendang Bilang karajo tumi Ane tumi sabana runciang Udah lebih pola di nanarumi Ata tungkui baguliang-guliang Apo janyo tapa Ata biar kemana biar Ayapo karajo apa Sampayan melade adia Ayulang karajo tapa Hatapa untuk abajalan Ayapo karajo apa Hoi mencari laka dimakan Ayapo jo ampu kaki Kaki-kaki rajana olu Ay beto tak balaki Kaci andelu Ayulang nyo ampu kaki Kaki rajana olu Ay turun wa asiwati Apa goyang donan itu Disuruh ke bukit tinggi nyopai ke padang panjang Mencari yang udah manari deinya bado anti sangode Ane-ane Ane-ane Bagoyang lah Ambiaklah pisang ikon lama makan udah kini ko Rancak lah goyangan nyora soka mambu dan dibuenyo Dende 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 Onde onde de Kok mambu tangguang-tangguang langsung tajun tukik saja Sudah ikoi nyode nguluang Rumah sakit sudah iko Tali lah udah itu Gitu-gitulah goyangnya Ande goyang mana ketujuh lawan tak pampir nampare ambo Iya sebantu pampir Kapalonan ceplak pulo Dia bauri gila tak kilir ande upanya bahagia juo Udah alatan kilir lah salah uri lah salah moko Ande adia sabana nyinyir tiap malaki gila marando Sebentar lagi datang petir Toko-joko wak dibueknya Ande adia sabana nyinyir itu pati adia marando Hey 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 Agada
de adonan labia bapunyo mangkonyo den